Nimwibaze ngo igikorwa c'Imana ngo nukuba pastori nukuvuga ijambo ry'Imana nukuvuga oya gukorera Imana no gukora igikorwa cyose ucishinzwe ukagikora neza kubw'icubahiro c'Imana. Amen. Bakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe kandi gusubira kuganira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura reka tubanze twishire mu biganza vy'Uhoraho. Mana data rugira vyose uri mu ijuru, Mana y'imbabazi n'urukundo, nje imbere yawe muri iki gitondo ciza c'umugisha uturemeye kugira ngo tunezererwemo, nje nguhimbaza kubw'imbabazi zawe n'ubuntu bwawe butangaje. Uri Imana idukunda, uri Imana itwitwararika, uri Imana idushigikira mu mirimo yose dukora myiza iguhimbara, kuko nta na rimwe Mwami Imana wokwigera wirengagiza abana bawe iyo bahagurutse gukora ibikorwa byiza byubahisha izina ryawe. Wemere rero ijambo tugiye kuganira na bene data rigende ribe umutuvura abantu bose bari badendebukiwe, abantu bose batabona uko bakwiye gukora ibintu, abakora kubw'inyungu zabo, abo bose Mwami Imana ugende bakore ko kandi bahindure banezerwe no gukora ibikorwa vyiza bihimbara izina ryawe. Data ndagushimiye kandi ndakurinahaje, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndavyizeye ko vyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Tumaze iminsi turiko turaganira ku mukozi w'Imana yitwa Nehemiya, umurongozi mwiza, umuntu yitangiye ubwoko bwiwe, yitangira igihugu ciwe, aragitabara. Kandi Imana kubw'umutima yamubonanye ihagarara nawe muri vyose. Rero umuntu wese iyo ahagurutse gukora Imana ibana nawe. Haleluya. Umuntu yahagurutse gukora igikorwa c'Imana, yahagurutse gukora nimwibaze ngo igikorwa c'Imana ngo nukuba pastori nukuvuga ijambo ry'Imana nukuvuga oya gukorera Imana no gukora igikorwa cyose ucishinzwe ukagikora neza kubw'icubahiro c'Imana. Amen. Mumenye ko ata muntu numwe atari umukozi w'Imana, nta numwe ari hatari umukozi w'Imana. Rero iyo uri kurakora akazi kawe neza ni vyiza cyane, bikora ku mutima w'Imana kandi Imana igahagararana nawe ikaguhezagira. Twarabonye abantu b'abarongozi ibihugu, abantu b'ama association, umva muzina murongozi wese ndetse n'umurongozi w'umuryango wiwe, igihe akora neza agakora amategeko y'Imana akakurikiza neza ivyo Imana isaba, nukuri Imana ihagararana nawe. Haleluya. Kuko inyungu y'Imana nuko abana b'Imana bagubwa neza, nuko abana b'Imana bakoregwa neza. Haleluya. Ni waba uri umwigisha ukigisha abana neza, uvuga uti ndabigisha kugira ngo utumva ngo sindabigisha kubera nta mpembwa amahera make, nigisha kure, ariko ukavuga ngo ndigisha abana kugira ngo bamenye, ndigisha abana kugira ngo bazuve abana beza, bazuve nk'abagabo n'abagore beza bashaka gukora igihugu bakagiteza imbere. Uri umurimyi ukavuga uti ndarima neza kugira ngo nze nimbura ivyimburwa vyiza bishobore gufasha abantu. Ni waba uri ukora mu biro ukavuga uti je ndakora neza kugira ngo abaza bangana bose bakubwe neza, ntumva kuri uri kukorera Imana. Reka dusome turabe ingene Nehemiya kubera yari yahagurutse gukora, Imana by'ukuri yahagararanye nawe. Haleluya. Reka dusome muri Nehemiya igice cya 2, turasoma kuva ku murongo w'17 n'uw'18. Haravuga ngo Nehemiya aremesha abantu ngo bubake. Maze ndababarira nti mbega ntimubona ayo twabonye ingene Yerusalemu hahindutse imisaka n'amarembo yaho akaba yarahiye. Ehe nimuze dusubire twubake uruzitiro rwaho kugira ngo ntitwame turagatwengo. Ndaheza ndabiganira ingene ikiganza ciza c'Imana yanje cambayeko, ndabaganira n'amajambo umwami yambwiye, nabo baravuga bati nituve hasi twubake. Nuko bakora uko bashoboye kose, bashirako bakora ico gikorwa ciza. Amen. Nehemiya murazi ko yabanje agasenga, yababaye, yarabanje arababara, ababazwa nuko iwabo habaye nabi, hanyuma acatangura kuganira n'umwa aja mu masengesho.
haleluya, aja gusenga kugira ngo Imana imuhe faveur imbere y'umwami, hanyuma n'umwami amugirira neza, amuha ibyo akoresha byose, hanyuma imbere yo gutangura no kuja gukora igikorwa Nehemiya yabanje kuja kugendereza, haleluya, aragenda araraba ibikenewe, ibikoresho uko bikenewe, araraba ahantu gene hononekaye, araplanifya, aravuga ati ibi vyokorwa gutya, abantu bo kwipanga gutya, amenya ingena igikorwa cyose kizokorwa, haleluya. Ataraza adatatona, aza kubwira abakuru b'imiryango abayuda, aza kubabwira neza ikintu cyose yamaze kugipanga, haleluya, atabyo kuvuga ngo reka dusubire hatuje hari, yari yamaze gushiraho urutonde rwiwe, haleluya. Hanyuma rero ngaha ariko arabaremesha, babwira tumviriza rero ndababwira ati nimuze twubake, ati jewe narasenze Imana iranyemerera, haleluya, Imana iranshigikira, ati kuko nagiye imbere y'umwami, umwami ubwiwe niwe yandungitse, haleluya, ati kiganza ciza cyari kuri jewe, ngira faveur imbere y'umwami, ati umwami ampa makete, umwami ampa ibiti, ibikoresho vyose, haleluya, haleluya. Twarabonye ko atashobora kuja iwabo kuko igihugu bari baracigaruriye, ntiyashobora kuja adafise uruhusha rw'umwami, haleluya. Ihinge ndababwire basha, nukuri ikintu umuntu umwe ashobora gutuma wemegwa, ashobora gutuma ukora ibikorwa byiza ni Imana, haleluya. Nehemiya yari yaramenye ibanga neza, aramenya ko atahandi ashobora kuvoma inkomezi, ntahandi ashobora kuvoma ubwenge, ntahandi ashobora kuvoma igikundiro n'igitinyiro, aramenya ko ibyo bikura ku Mana, haleluya. Rero nawe uyu munsi ukaba ugomba gukora igikorwa icyo ari cyo cyose, umva gishire mu maboko y'Imana, jimbere y'Imana usenge, jimbere y'Imana uyinginge, haleluya. Imana izogushigikira, Imana izobana nawe, Imana izokugirira neza, kuko dufise Imana idukunda, haleluya. Dufise Imana itwitwararika, dufise Imana ikunda abantu bahagarara mu gikorwa cayo bakagikora neza, haleluya, haleluya. Nehemiya iyo ataba yagiye imbere y'Imana, Imana ngo imwemerere, ntibyari byoroshe ko ashobora gukonvenka aba bantu, haleluya. Burya abantu iyo bamaze kononekara mu mitwe, bahuye n'ibibazo bikomeye, gahura n'intambara zikomeye, ibyizigiro biratakara, kandi barabatinya kuko babatwaza igitugu, babakorera nabi, bari gutinya ati Nehemiya wewe uje kudukwegera, atuje kudukwegera, reka twemere tubakore, reka twemere tubasabe, mugabo ntituje kwitera ingorane. Ariko kuko Imana, faveur y'Imana yari kuri Nehemiya, ibyo yavuga byose baravyemera, haleluya, kuko Imana yari ihagararanye nawe, Imana niyo yari yamuhagurukije. Rero nawe uyu munsi ukaba ushaka by'ukuri gukora igikorwa cyiza kizogera kure, hora ku mavi, haleluya, uhore ku mavi, kuko umwasi aranka igikorwa c'Imana, aranka igikorwa cyose cyiza. Umwasi arashaka ko izina ry'Imana ritukwa, ariko wewe nanje nitwamenye neza aho dukura ubushobozi, aho dukura ubwenge, aho dukura inkomezi, aho dukura ibyiza, bizotworohera, haleluya. Nehemiya yari yaramenye ibanga ngaha, yababwiye ngo ndaheza ndabiganira ingene ikiganza cyiza c'Imana yanje cyambayeko. Urumva ikiganza cyiza c'Imana, ntariko yishimira ubwenge bwiwe, ntariko yishimira amastrategie yiwe, ntariko yishimira ikintu na kimwe, ariko yishimira ikiganza c'Imana cari kuriwe, haleluya. Abibasigurira Imana nayo igihe uri kurayishira hejuru, yoreka kugushira hejuru gute nawe, yoreka kukubahisha gute nawe, haleluya. ngo ikiganza cyiza c'Imana yanje cyambayeko, ndabiganira n'amajambo umwami yambwiye, nabo baravuga bati nituve hasi twubake. Urumva amajambo ariko arabasigurira, yumva Imana irabashigikiye, yumva umwami arabashigikiye, ba bantu bashira ubwoba, baravuga ati by'ukuri nimuze twubake, haleluya. Nidusubire gutinya abicantege, nidusubire gutinya babadukikuje, nidusubire gutinya ibi. Umviriza, nawe niwagendana n'Imana, haleluya, niwagendana n'Imana nta kintu kizogutera ubwoba, haleluya, nta kizogutera ubwoba, kuko ubuzi kugushigikiye ari umunyenkomezi, haleluya, haleluya. Ugushigikiye n'umunyenkomezi nta kimunanira. Rero umugabo nka Nehemiya by'ukuri tumwigireko, haleluya.
abarongozi mumwigireko, umurongozi wiyumve, ntiwari atabiyumvira ngo n'abarongozi b'igihugu gusa, oyaye nawe uri umurongozi nabivuze, uri umurongozi w'ubuzima bwawe, ubanza urabe kuko bitagenda neza mu buzima bwawe, irabe gituma hamugenda usenga Imana kugira ngo umenye kwirongora, kuko udashoboye kumenya kwirongora ntiworongora umuryango wawe, ntirongora akazi ukoramwo, ntiworongera igihugu, ntiworongora ishengero, nta na kimwe woshobora. Igihe wewe winaniwe, haleluya, igihe wewe winaniwe udashobora kwirongora, ntiwoshobora kurongora abandi. Rero utanga ubwo burongozi, utanga ubwo bwenge, utanga ubwo bushobozi ni Imana Data rugira byose. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza. Imana Data rugira byose uri mwijuru, sindambirwa kugushimira no kugushira hejuru, sindambirwa kugutazira no kukuninahaza, kuko uri Imana nziza, uri Imana igira neza, uri Imana idahemuka, uri Imana idatetereza, uri Imana ihagararana n'abayo, uri Imana ishigikira abakora ibikorwa byose byiza. Mwana ndasenze ngo iri jambo ntirigwe mu ivu ribi, ariko reka rigwe mu ivu ryiza, kugira ngo Mwami wanje abisuzugura batashobora kwirongora ubaha imbaraga zo kwirongora. Mwami Imana udushigikire mu bikorwa byose dukora, kuko turi abana bawe kandi turabakunzi bawe, uzoba ukoze nyaguhora ku ngoma. Mana ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye ko uvyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.